Esta es mi ciudad. Mira a toda esa gente. Mi vecino, Marco, está en la parada del autobús con su papá. Se están riendo de una historia muy divertida. Mira, por allí va el autobús. El perro de ese hombre es muy grande. ¿Cómo ladra? Pero el perrito de la mujer no tiene miedo y también le responde. ¡Hey! Aquí viene mi hermano Luis en su moto roja. Pita para saludarme. Hola, Luis. Paula y Miguel tocan en esta esquina de la calle cada mañana. Paula toca el contrabajo. Y Miguel toca el violín. Son muy buenos músicos. ¡Oh, no! Está pasando una ambulancia. ¡Vaya ruido! Ya pasó. Vamos a seguir escuchando a Paula y Miguel. Me encanta esta música.